Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer srid akini, ass-agi letnin 18 september 2023, s lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣur-wen i tikkelt nniḍen ɣef 9 alamma neɛya, mkul ass ɣef 9, ḥaca ma neɛya, d wagi d le principe-nneɣ. Donc, attan d 9 ass-akini, nuɣal-d ad d-nawi ladɣa ɣef temlilit n tiddukla neɣ n amical, match amical gar la JSK akked la JS Azazga. Ad d-nawi diɣen ɣef temlilit i d-itteddun, la JSK akked Paradou. Ad d-nawi kra isallen sya u sya, ur nettɛeṭṭil ara fell-awen aṭas ass-akini. Ihi akka, tella-d ass-akini temlilit n leḥbab, amical, match amical, gar la JSK akked la JS Azazga, d akini deg unnar umenzu n novembre, temdint n Tizi Uzzu. D acu kan, tella-d s huis clos, ur d-ḥdiren ara, bien sûr, ur d-kkan ara les supporters, malheureusement. Donc, voilà, tella-d temlilit. Yiwet temlilit anda terbeḥ la JSK sin yiswiyen ɣer ulac, d iswiyen i d-yewwi Msuba di dqiqa tis 58 deg uḥric wis sin, akked Muxtar di dqiqa tis 90. Donc, d sin yiswiyen ɣer ulac i terbeḥ la JSK timlilit akini. Anwi d-yekkan i temlilit akini? Deg uḥric amenzu ikcem-d Ben Rabaḥ, Neccaṭ, Mendas, Ben Zayed, Buṭ, Ayt Ɛetman, Bumecra, Matuti, Berkan, Bellac akked Msuba. D wikini i d-ikecmen deg uḥric amenzu, 11 imyuraren i d-ixeyyer Buzidi, donc ikkan-d deg uḥric amenzu. Deg uḥric wis sin, Buzidi yessufeɣ Berkan di dqiqa tis 46, yessekcem-d Muxtar i tikkelt tamezwarut, donc yurar akka Muxtar. Yessufeɣ diɣen dima deg uḥric wis sin, akken kan yebda uḥric wis sin, dqiqa tis 46, yekcem-d Nayt Salem deg umkan n Bumecra. Di dqiqa tis 46 diɣen, yekcem-d Ḥadid deg umkan n Ben Rabaḥ, di les bois, bien sûr. Voilà, umbeɛd sin ɣer-s tedda temlilit ar zdat, di dqiqa tis 58, yekcem-d Ben Dawed deg umkan n Bellac, u yekcem-d diɣenni di dqiqa tis 65, yeffeɣ Nayt Salem, i d-ikecmen di dqiqa tis, la deuxième mi-temps, donc di dqiqa tis 46, yeffeɣ Nayt Salem, yekcem-d Buzidi, yekcem-d Axrib di dqiqa tis 65. U d taggara, deg dqiqa tis 71, yekcem-d Ɛemran deg umkan n Mendas. Akken d-nwala akkagi, grosso modo, donc Msuba yurar timlilit akken ma tella. Donc, c'est la condition physique-ines, il est très bien. Matuti diɣenni yurar timlilit merra, 90 dqayeq u kter, yurar-itent. Ayt Ɛetman diɣenni yurar timlilit merra. Buṭ, ḥaqiqa, tikkelt tamezwarut i d-nwala akka yekka-d. Buṭ, Ben Zayed diɣenni, d Neccaṭ, wikini uraren akkit timlilit akken ma tella. Wid yeffɣen, nniɣ-awen-id, Ben Rabaḥ di les bois, yeffeɣ Mendas, yeffeɣ Bumecra, yeffeɣ Berkan, yeffeɣ Bellac. Voilà, donc, timlilit, amek i d-nenna, iswiyen yewwi-d Msuba di dqiqa tis 58, akked Muxtar di dqiqa tis 90. Voilà d acu i nezmer ad d-nini ɣef temlilit akini n leḥbab, match amical gar la JSK akked la JSA. Ur ẓriɣ ara ma yella yetteffɣen ṣṣut akken iwata ɣur-wen. Azul a Saɛid, tanemmirt-ik, lɛeslama-k imi d-tkecmeḍ yid-neɣ. Voilà, ad vérifier kan. Ini-yi-d kan a Saɛid ma yella tesmeḥsiseḍ-aɣ-id, Ma twalaḍ ṣṣut yetteffɣen akken iwata ar ɣur-wen, neɣ xaṭi, bac ad d-nkemmel le reste. Akken teẓram, tarbaɛt n la JSK, ass d iḍelli, turar ass n ssebt, nettat d Magra, terbeḥ-d dihina di Magra yiwen yiswi ɣer ulac. D acu kan, ass-agi la commission de discipline, la LFP, tessufeɣ-d yiwet lxeṭṭiyya i trebbuyaɛ akkit akken ma llant, gar-asent JSK, teɛna-tt surtout. Tanemmirt-ik a Saɛid. Merci mi ɣ-d-tenniḍ ṣṣut yetteffɣen akken iwata. Donc, la sanction, la JSK, nniɣ-awen-t-id, d'ailleurs, mi yella le match déjà, nenna-t-id, nenna-d belli la JSK sera sanctionnée pour utilisation de fumigène di les tribunes, donc ad txelleṣ lxeṭṭiyya n 30 imelyan. Voilà, donc, d acu i nezmer ad d-nini ɣef temsalt-akini. Tura d acu i d-itteddun d timlilit gar la JSK akked Paradou, ara d-yilin ass n 22 akini, ass n lǧemɛa, donc 22 septembre, ɣef 7 tmeddit, d akini deg unnar umenzu n novembre. C'est le premier match officiel de la saison, la JSK à domicile. Neḍmeɛ ad iɛeddi akken iwata, neḍmeɛ la JSK ad terbeḥ, u ad tawi tineqqiḍin am tid i d-tewwi dihina di Magra. Ad awiɣ awal kan akka s lemɣawla, u ad d-nuɣal umbeɛd ad nehder fell-as ma tebɣam, d ayen yeɛnan awal i d-ttawin di les réseaux sociaux, les réseaux sociaux qqaren-d ṛṛay-nsen d yimferrǧen n la JSK. Lḥaqiqa, les réseaux sociaux, d acu, ils sont organisés en groupe, et cetera. Aṭas n wid yeqqaren ur ilaq ara ad sen-isemmeḥ s yiwen, ur ilaq ara akka, d ahuddu tthuddun. Nekkini, dayman, je suis pas d'accord lḥala-yakini. Normalement, les réseaux sociaux, quelles que soient les pages, il faut les respecter. Ilaq ad tent-ttabaɛen, même imḍebbren n la JSK, ilaq ad ten-ttabaɛen. Yiwen n lweqt nniɣ-as ilaq ad sen-txedmem un cadre légal anda ad d-sruḥun, ad ḥeddren leqdic n la JSK. Ay xaṭer, ils sont utiles fi lweqt la mobilisation, d les pages-agi yettmobilizin. Ladɣa llant kra les pages, nutenti ttawin les supporters, kerrun-d les bus, ttorganizin masen, ttruḥun i les déplacements. C'est pour ça ilaq ad sen-fken leqder. Ussan-akini, i les réseaux, aṭas n wid i d-yekkaten, surtout di les huis clos-yakini, pour les matchs amicaux i txeddem la JSK. Qqaren kra, imahat tiyita tekka-d sɣur usleɣmay Bouzidi, bac ad iprotéger les joueurs, ad iprotéger la tactique-ines, et cetera. Lmuhim, ayakini ur yeɛǧib ara mliḥ i les supporters, nwala-t-id di les commentaires i d-suqamen, i d-qqaren, nnan-ak d acu tuffra teffreḍ ɣef wayakini. Donc, voilà, ad nuɣal ɣur-s wakini, ad nehder fell-as umbeɛd, bac kul yiwen ad iwali ar wanda i tetteddu temsalt. D waki kan i wen-id-ḥawceɣ ass-akini, donc, la JSK terbeḥ match amical-ines, sin yiswiyen ɣer ulac zdat la JS Azazga. La JS Azazga, kan teẓram, tuli-d ɣer l'Interligue. L'Interligue ideg i tella Uqbu, tura Uqbu attan di la, donc di la Ligue 2. Donc, l'Interligue d tid, d tirebbuyaɛ i yellan uqbel la Ligue 2. L'Interligue, la, tin le centre, tin l'ouest, sud-est, et cetera. Voilà, donc, d acu ara d-nini ɣef leqdic n wass-akini, d acu d-yeffɣen ass-akini, d aya kan i d-ḥawceɣ. Wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ken-id-mlileɣ i tedwilin nniḍen i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.